Selaouit kanañ yaouankizoù, selaouit mat c'hwi merc'hedigoù, ar son a zo evidoc'h kanet, diwallit, diwallit mat merc'hed. Setu amañ amañ er volenn distag ne dalveze ket kalz a dra met marteze gwerzhet distag sur eo bet gwerzhet muioc'h evit priz evit pa ne vez ken abalamour d'ar c'haner da c'hounit un dra bennak evit e boan. Setu amañ ar ganaouenn a zo ur plac'h diaes da gontantiñ. Ha petra c'hell bezañ ur plac'h-se diaes da gontantiñ o vont da lenn deoc'h ar poz kentañ emaon. Ur plac'hig yaouank eus a Leon a doa pell zo c'hoant dimeziñ, mes graet he doa tro ar c'hanton hep kaout ar gwaz da blijout dezhi. Da c'houde e c'hellor soñjal petra a zo er rez. Bon, be oa mod-se maread, maread, be oa e lodenn vat a dud barrek da ganañ hag da ziduañ an dud e-lec'h bezañ atav o labourat. Setu Francis Moal, lakaomp, a zo bet da gentañ petra o labourat war al levrioù hag da c'houde eo bet deuet da vezañ mañsoner hag ouzhpenn un den a vil vicher a oa ez ae da labourat war ar sukr er bos pe e lec'h all giz ma'z eus bet kement-all e Bro-Leon. Hag ar Francis Moal-se oa ganet e Kastell er bloavezh triwac'h seizh ha pevar-ugent. Ha da c'houde, soñj 'm boa da vont da welet anezhañ evit ober goulennoù digantañ. Abalamour evedo e ospital ar re gozh, moarvat e veze lavaret, e Kersodi e Kastell. Setu 'm boa pellgomzet Hag edo lâret din ma ket revat da poent-mañ, duit pellgomzit adarre benn eizhtervezh amañ hag a vezo brav ha seder. Pezh 'mo graet ha deus lavaret din echu paourkaezh den aet eo d'an anaon. Me, me eo rankfe bezañ bet pellgomzet abretoc'h. Setu an den-se en deus skrivet traoù plijus evit reiñ da c'houzout d'an dud ar pezh a c'hoarveze er bed gist homañ hag an awen-mañ gwerzh ha prezidant Doumer lazhet a daolioù revolver gant ur Rus anvet Gorkulov. Soñj 'peus da nac'het? Bon, pe c'hoazh, nac'h hag hennezh an den-se, ar prezidant Doumer a zo bet lazhet e bloavezh 32. Pe c'hoazh, er ganaouenn all, hag a ziskouez Mista vedo anaoudek da pezh a c'hoarveze, diwallomp ouzh Hitler, e bloavezh 33. Pe c'hoazh, er guzul vat, Na zimezit ket d'an arc'hant. Pe hag un dra all, merc'hed plouesket. Me na evet leun a ganaouennoù vedo war ar merc'hed a Lema hag a Leon. Pe c'hoazh, c'hoant he doa mont d'ar Bariz. Setu Yann-Ber a zo o vont da ganañ deoc'h 12 post war 12. Er plac'h yaouank diwar ar maez, redek bro dezhi a c'hoanteas. Lavaret a rae ne oa ket er vicher bezañ bemdez e-barzh ar parkeier. Er c'hêrioù bras e soñje ervat n'en dije mui ezhomm da labourat. Klevet he doa lavaret a-bell zo Evit bevañ mat e ranker bevet er vro. Setu ar plac'h yaouank endervezh a guiteas he zud he farrez evit mont da war-zu Pariz, er vro ken fall evit ar yaouankiz. Er gapital kerkent ma erruas, mont da bourmen kentañ tra a reas. Un tamm aotrou o welet anezhi, Nerzh an d'he c'haout a lavaras dezhi. O me da gar ho plac'hig koant, ha daoust ha ne vefes kontant da zont ganimp-me da vevañ, pinvidik on ne vanko dit netra. Ar plac'h yaouank a chomas mantret, lavaret nann n'en doa ket kredet, hag an den yaouank a grogas enni, war-zu ar gêr e gasas anezhi. Un ti he doa eus ar re gaerañ, lavaret a reas d'ar plac'h azezañ. Met kerkent e laoskas er youc'hadenn, ken bras oa bet ar spontadenn. Gwelet he doa a-zioc'h e benn, en un taol ur pezh sklêrijenn, he zad he mamm oa o pediñ Hag an truez e lavarjont dezhi Va merc'h digor bras da zaoulagad A-raok ma vezi re ziwezhat Ha ma 'peus un tamm en kalonenn da greiz Deus d'ar gêr ha distro da Vreizh. Ar plac'h yaouank a voe strafuilhet, p'he devoe mouezh he zud klevet, hag int-i a zistroas kerkent en ur grial dre bouez e vent. Kaout a rae din er c'hêrioù bras e vijen eürusoc'h eget biskoazh, met bremañ ivez pa'm eus gwelet Distreiñ a ran d'am bro garet. Kenavo Pariz a vo milliget, bro al laeron, bro ar dirollet. Da diez-kêr, da Dour Eiffel, ni ken ken brav ha Breizh-Izel. Da boent Francis Noal Evit da nebeutañ tri eveltañ, e vreur, e vreur Ifig Moal hag a-unan all graet outañ Fañch Stefan 'neus kanet lakaomp Justis evit Sesneg bep seurt traoù e oa. Hag unan all, Charlez ar Merser hag en deus skrivet ur werz ivez diwar-benn gwerz Gwinevez Lokrist hag a zo istor ur pareañs E Kerizinenn. Bon, hag a zo bet savet e penn-kentañ a bloavezhennoù 50. Bon, da c'houde, estreget ar saverien-se edo c'hoazh tud evit dastum ar c'hanaouennoù. Maread a dud. Merc'hed digorit ho taoulagad, lezit ket ar baotred da dostaat. Vezer ket pell o vezañ kollet, diwallit, diwallit.